conocimiento budista, que es Sutta Mayapanya, que tiene que ver con esta fuente externa de conocimiento, que puede ser leer o escuchar a alguien. Después Citta Mayapanya, que tiene que ver con el pensamiento y la reflexión interna, pero la fundamental tiene que ver con esta con Bhavana Mayapanya, que es la experiencia directa. Entonces, con respecto a los círculos que hablábamos antes, vamos a tratar de hacer ejercicios que vayan recorriendo como estos espacios de conocimiento y poder como ir como separándolos o identificándolos de alguna manera. Uno piensa todo el tiempo con modelos y que estos modos de pensar que pueden ser, supongamos, no sé, el pensamiento manual, como el pensamiento de alguien que trabaja con las manos, como un artesano, o el trabajo intelectual, de alguna manera siempre se refieren a ciertos modos de pensar y a ciertos modelos, y uno no puede pensar sin estos modelos. Y lo que plantea Gastón, que después lo vamos a desarrollar en esta parte como de heurística, tiene que ver con el trabajo personal, interno de cada uno, a medida que uno va madurando, creciendo en su recorrido del trabajo personal, es como esta mochila en donde uno va como guardando, incorporando modelos de pensamiento. Y la idea es poder hacer consciente de que hay muchos modelos de pensamiento en esta cuestión de estratos culturales. O sea, hoy en día en el siglo XXI tenemos miles de años de cultura en donde es muy difícil encontrar ciertas raíces o identificar ciertos modelos de pensamiento porque están muy entrelazados entre sí y compactados y achatados, y hay paquetes de estructuras culturales bastante monolíticas que uno no puede identificarlas. Entonces parte del trabajo va a tener que ver con entender cuál es la mochila que tiene cada uno de estos modelos de pensamiento y entender qué otros modelos quiere incorporar, como estos que yo le decía que yo conscientemente decidí en mi vida y en mi práctica decir, bueno, me interesan ciertos modelos de pensamiento budista o ciertos modelos espirituales que después se pueden hacer carne en uno y ser como este lente con el cual miramos todas las cosas. Y acá traí una cita de Olafur Eliasson, que es un artista, para el que no lo conoce, súper, súper interesante, que vamos a ver en profundidad. Y habla un poco de esto. A ver, dice, estamos siendo testigos de un cambio en la relación tradicional entre realidad y representación. Ya no evolucionamos del modelo a la realidad, sino del modelo al modelo, al tiempo que reconocemos que en realidad ambos modelos son reales. En consecuencia, podemos trabajar de un modo muy productivo con la realidad experimentada como un conglomerado de modelos, más que considerar el modelo y la realidad como modalidades polarizadas. Ahora funcionan al mismo nivel. Los modelos han pasado a ser coproductores de realidad. Entonces, por ejemplo, antes una maqueta, un modelo de una casa, por ejemplo, era un estadio previo de visualización para entender lo que iba a ser después la casa. Y hoy en día esa maqueta, ese modelo, es una entidad en sí. Y nos movemos entre modelos y modelos, entre maquetas que pasan a tener entidad en sí, la realidad virtual y un montón de formas de modelizar que ya son en sí. Y esto va a ser súper importante para todo el trabajo práctico que vamos a hacer, que van a estar de alguna manera siempre transmitidos por pantalla. Entonces, la idea es poder generar maquetas, objetos y experiencias espaciales que después puedan ser extrapolables a un espacio expositivo, pero que al mismo tiempo esa experiencia sea una experiencia en sí misma y que funcione de manera autónoma y que podamos incorporar experiencias de ese tipo. Y acá traigo otra cita de Reinaldo Lada, que dice, la formulación de un modelo de explicación de lo real es al mismo tiempo el prototipo para el diseño de un experimento. Entonces, de alguna manera, estos trabajos que hablaba del recorrido entre teoría y práctica, y intuición y experiencia, tiene que ver con entender los modelos de explicación, en este caso, de lo que uno hace, y poder generar prototipos para diseños de experimentos que trabajen de una manera novedosa, de alguna manera, con lo que cada uno hace.
Este, este es Vitruvio, eh, que nació en el siglo I antes de Cristo, y que tiene el desarrollo de arquitectura, el tratado de arquitectura más importante, eh, y de los primeros así de súper relevancia, que la mayoría lo conocen por cómo se retoma en el Renacimiento, y este hombre vitruviano de Leonardo, que es tan conocido. Lo loco es que el libro este, que lo escribió en el siglo I antes de Cristo, pasó, se fue perdiendo y tuvo como varios estadios en donde ese conocimiento no existía, y bueno, y en fines del 1400 logran imprimirlo y pasa a ser como la piedra filosofal de los renacentistas y de la arquitectura, de ahí en más. Y Vitruvio tiene unas definiciones súper interesantes de la arquitectura, que dice que la arquitectura habla como una ciencia adornada con numerosas enseñanzas teóricas y con diversas instrucciones que se utilizan como una teoría de base para juzgar todas las obras que alcanzan su perfección mediante las demás artes. Este conocimiento surge de la práctica y del razonamiento. Primero, que considera la arquitectura como una ciencia, ¿no? Ya es como otra forma de verlo. Y, a ver, ¿por qué estoy haciendo esto? Esto es como uno de los ejemplos en donde quiero mostrar cómo podemos, de alguna manera, yendo para atrás, entender ciertos modelos de cómo entendemos el espacio para poder cuestionar cosas que habitualmente las tomamos por sentado. Dice, el razonamiento es una actividad intelectual que permite interpretar y descubrir las obras construidas con relación a la habilidad y a las proporciones de sus medidas. Por tanto, aquellos arquitectos que han puesto todo su esfuerzo sin poseer una suficiente cultura literaria, aunque hubieran sido muy hábiles con sus manos, no han sido capaces de lograr su objetivo ni de adquirir prestigio por sus trabajos. Por el contrario, los arquitectos que confiaron exclusivamente en sus propios razonamientos y en su cultura literaria dan la impresión que persiguen más una sombra que una realidad. Acá está hablando exactamente del mismo problema que estamos hablando desde antes, en el siglo I antes de Cristo, y esta lucha entre ciertas capacidades, intuiciones, trabajos manuales, y la contraposición entre la teoría y la realidad como sombra. ¿Y qué plantea Vitruvio? Plantea esta cuestión de que el origen de la arquitectura viene del fuego. Y quizás esto es como lo más interesante para mí. La verdad que no quiero leer todo esto. Pero en resumen, la idea es: el fuego hace que las personas tengan que dejar de ser nómades, ser sedentarias, y empiezan a articularse alrededor de este fuego, que los obliga después a generar ciertas arquitecturas para poder protegerse. Entonces, este sedentarismo y el origen de la arquitectura tiene que ver con el manejo y el dominio del fuego. A mí me gusta especular que cuando éramos tribus nómades, recolectoras, cazadoras, le teníamos miedo a la noche porque nada nos protegía de la indefensión del sueño. El descanso era complejo y era tortuoso. ¿Quién puede entrar al sueño cuando solo cuenta con la protección de la copa de un árbol? Entonces, entrábamos al sueño cantando. Nos sentábamos alrededor de la fogata y cantábamos. El chamán conducía ese canto catártico, liberador del miedo, que hacía que fuera más fácil dormir. Creo que entrar a algo colectivo mucho mayor que la individualidad del propio miedo y de la propia conciencia nos permite descansar de la existencia, de la extrema vulnerabilidad a la que nos somete estar expuestos al zarpazo de un tigre, a la picadura de una araña. Y yo ahí especulo como un poco más,
y pienso en en el fuego como el comienzo de la arquitectura de una manera como mucho más física. Piensen que adentro de las cuevas, de noche, eso era oscuridad total, no se veía nada. Y el fuego, de alguna manera, demarcaba como el espacio visible, ese espacio que contenía eh, al fuego y contenía la luz. Y lo mismo pasaba en el exterior, generaba como este umbral en donde podíamos ver, y lo que estaba más allá de ese fuego, creo que todos los que hayan alguna vez hecho campamento pueden entenderlo, y tiene que ver con esa proyección de las sombras, de lo desconocido, y esa contención, ese umbral casi de vientre materno. Y entonces voy a dar un paso más allá y digo que cada pantalla es una fogata, y que quizás hoy en día esta cuestión de este fuego y esta luz que delimita un espacio y que nos hace de alguna manera como generar como esta comunidad y este compartir, ahora quizás descentralizado y no centralizado en una, en una sola fogata, sino de una manera individual, es como una forma de transformación de esto. Entonces, uno puede proponer a la hora de montar, por ejemplo, una pantalla, una proyección en un espacio, empezar a no fijarse solamente en lo que está concentrado y el contenido de la proyección, sino en ver cómo eso ilumina el espacio circundante y cómo ese espacio se ve transformado por la luz de la proyección. Y eso nos permite, por ejemplo, como ejercicio, empezar a pensar cómo eso impacta en el espectador y corrernos un poco de ciertas cuestiones, por ahí técnicas que cada uno a la hora de montar algo está concentrado en el contenido de lo que está viendo en la pantalla. Y eso a su vez genera como ciertos recorridos en el espacio. Y este como paquete de la historia esta que les contaba, es una forma y uno de los posibles ejercicios para poder repensar algunas de las cuestiones, que después las vamos a ver en cuestiones prácticas, o sea, estas taxonomía o forma de catalogar formas de recorridos en el espacio de las muestras, eh, digamos, a mí me parece que en un punto no tiene mucho sentido. O sea, las vamos a ver porque está buenísimo tenerlas, pero es algo que uno como que rápidamente tiene como que, que profundizar y agotar, eh, porque tiene que ver, si no, como lo que hablábamos de la banda de covers de los Beatles, ¿no? Sino tiene que ver con seguir ciertas estructuras que resultan como más limitantes que lo que aportan.